Ja čítam profetu Amosa, 5. stav, od prvneje až do 4. štučky. Posłuchajcie z doma Izraelskiego, na to słowo, przetoż ja dyrbił z różnych kielusz na was śpiewać. Ta izraelska knieżna je Panowa, tak, że nie będzie jacy stanić. Ona jak zini postorčena, a nichtu nie, kiż by jej chore pomał. Przetoż tak brajton kniez, to miasto, z którego 1000 won chodzi, nie będzie jeno 100 zbytnych skować, a z którego 100 won chodzi, będzie jeno 10 zbytnych zdzierżyć w izraelskim domie. Tego laton kniez izraelskiemu domie tak prawi: pytajcie mnie, da będziecie żywi.